Nous n'avons plus rien. Pas un grain de riz. Que va-t-on devenir? Ne perds pas espoir. Notre roi est juste. Demain, j'irai le voir. Dans cette maison pauvre, l'espoir vacille. Mais la foi demeure. Même un souverain déguisé ne peut ignorer la détresse de son peuple. Majesté, j'ose demander votre aide. Relève-toi. Ton cœur est pur. Prends ceci. La bonté royale s'étend. Mais parfois, la charité cache un mystère plus profond. Pour la première fois, je respire sans peur. La richesse semble guérir les blessures. Mais seulement pour une nuit. Impossible, tout a disparu. Et à l'aube, la promesse s'effondre. L'or a disparu. Tu dis que le coffre était scellé? Repars. Mais je veux comprendre. Générosité sans limite. Mais désormais, le doute grandit. Arrête-toi. Qui es-tu? Je suis le destin. Cet homme est condamné à rester pauvre. Ses fautes passées l'enchaînent. Mais pourquoi? Que cache son passé? Si tu veux savoir, va au village au pied des montagnes. Là vit le plus vieil homme. Lui seul détient la vérité. Cette fois, la vérité s'invite. Ce n'est pas un voleur, mais une force invisible. Vieil homme, dis-moi les histoires de Marco. Marco, oui, je m'en souviens. Le plus riche des hommes, mais son cœur, noirci par l'avidité. Il a volé, humilié, détruit. Les larmes des pauvres sont devenues ses chaises éternelles. Sa richesse fut sa damnation. Le destin se dévoile. Implacable, insaisissable. Pour comprendre le présent, il faut écouter les cicatrices du passé. Tu étais Marco. Aujourd'hui, tu paies le prix de tes actes passés. Alors, tout cela est ma faute. Cet homme fut riche, mais son or portait le poids d'eau des larmes. Le coupable n'était pas le sort, c'était lui-même. Enfin, la malédiction s'est brisée. Non. Tu les as brisés toi-même, par tes actes. En choisissant la justice, il brise enfin ses chaînes. Le destin, cette fois, se tait.